yang Chief Minister dah deny. State government dan chief kalau ini. Walaupun press release yang Power Minister, Forest Minister James Sangma, state government kam interference ke haji itu dengan environment clearance. Tagawin gua yo UTB, adin wala yo MGW kat po na NGT, po ka Ministry of Environment Forest. Yo ini reklam che gawa ga 800 tarik, bagi cepat 800 tarik benarnya arajar apa, bagi cepat tarik benar arajar apa ni. Neliang yang Chief Minister, Pak Uni Jing Thak jaga Ministry of Environment. Reklam che gawa tahu Chief Minister yang i asal. Jinglah yang penman yang clearance ka star cement. Dan ineliang yang i kerpat di orang isen halang yang mau jantia. Pada kasih le orang obi. Pada mana ini por rumah yang ni le nyo ya cem. Kerpat di bawah ya. Neliang yang i thok i juga NGT. Pilih oposi gini ke jinggi clearance yang ke Ministry of Environment. Nemhak na yo che yo tahu wa. Agak igur kom gini ke Ministry of Environment i gini ke clearance. The pandang we public hearing, the invoke by para 7 stage 3 yang ke iaka notification arjan bro. Jadi dalam C lembaga ni recommendation Chief Minister Pak Zita the pynioh environment clearance ke star cement. Terus kau wilak wa appeal si perlok bobot. Ini yang ke JSU sudah dapat jingthau juga NGT was ke Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Skowi ke para ni ke para 8 ke environment notification arjan bro. The talk check ini nadok ke Frederick pada yo clearance ke star cement apa lake house ni i kami sign balang dan ni wan buru cement kerpat ki MLA wane minister le ye talk complain juga NGT apa lake house ni haji itu wani ke para i ke kelam che gawa itip che bai ke jingle yang ke jingyok clearance yang ke star cement dan ke jingle sap lembaga deputy commissioner yang is jaitia. Dan ni reklam che kalau ada JM giwan bucadin, ini yang pada kami yang che, ye komplain gini ke pun sengaja ini environment clearance, dalam star cement. Bandungkong ke bobo jingkeli sengi ke lomba haba tu kesi ke bandungkong nala bandung bahdin kiyo ke environmental clearance nabo Ministry of Environment. Kapan pausa yang ni ke lomba star cement ke semna puram syu kata ikhtiar sencar. Nala bandung ke sip schedule ni kata surjung pada lomba ke public hearing. Kabandung kong hi kan ngilap ro i kasiti haga afar trik ubanai ba arja afway kapan pausai ka ba UCM jongi ula thok ula support bar ula kren arsap ro i gipat ba jonga jalla bar khamtame i ka bri nyaw trek jongi namar bengilap ka kasiti ka lomba ke Ministry of Environment kapan pausai haga close ka ba lai ka ba ong ba de Chief Minister ba ai ka recommendation ne men request ba invoke ka para nyaw jong geni ka IAA arjan brio ka bumut bau CM sumla kwa syo kan skap ka surpai ba ka kum geni ka para nyo hendrai ude CM konrat samahi bapha ya ka Ministry of Environment bensyam da geni written presentation ka bumut ba ya geni kot ka ba kisoi kumba arspa prafamut ki brio ba ilap ro ba buning ni ki brio bopli gidai ki balului rupai ba haga ba ga star cement kalaya ban mit besngi benyo ban paksoi yang dikikot ban kerja ni projek star cement. Teu dehi CM lambau deputy commissioner jong izin dia kiba yarap sop yang star cement paksan yang dikikot aspa performut kibrio ban kerja ni projek star cement. Nilai jong sai ni pen pausai ba ya kini sorka ba mentah nglaban ong sorka MDA gajinglam jong kontrak sangma ngai ba kemdon ke teamwork dari kata ga consensus ke bandirai lang dah ke kabinet ya ke ke bayar day bat kini environmental clearance jongka star cement kapan pausai bakasai NBP ro karon kiti hni namar ba ngi ba anu kisipara ke bayalam ke kabinet kidai maki ke spearheaded ini bayalam ya star cement pynioh ya gani ke environmental clearance baning ong bagari NPP namar ngi ba nagaliang jongwei emeli bedem buram jongka meliam constituency ba Hamlet Doling lawan sakmat mentok berpersyak halor kini environmental clearance. Ngiru ke statement jong malak men rumbui. Kadon ke jingkran hang turu ong ba ngai ba nakaliang kini ke minister. Kempaton kata ke jingya menjur. Nande kata ke jingya thok naliang sarkar
ban pynioh ke environmental clearance ka bomot hang ni kalong ba kadai ba tangga gejingle simet jong chief minister bar kumjuru na menteri jong tanat environment and forest hagi kita yo baladak layo ban file ya ka wei ke petition sa ka NGT nama rafipet sa ka environmental clearance ke baki ministry of environment ki ai sa ka star cement kadon ke bental ke clause ke ba pensai untuk ba ngila nela bantu against le persya ya ke yo environmental clearance ke star cement apo la kosi na kasni ke ba ke star cement ke yo environmental clearance kata ke mod du pratrik ujun azar fuai kapor damdan ini bangin nang file kambun ki petition sepo ke NGT bar kunjuru sa ministry of environment ikum tu ki wei ba ki proxim halang namar hukum kini ki por bagi iba ke jinjar bagi kenduk lang apa dengan kini ke jingkangdam dan ke lockdown dan ini tentu sembalang bermi syakmat ba file not ke petition ke NGT ba kunjuk ke Ministry of Environment ke ba kapor kadam-dam te ginang ya NGT ke badai ginam sompliti dengan kesain bagi kentu ke ba sembalang ba kunjuk ke resimen kamtam gitu ki beri ba kamne di ki kata ka merom au memoriam ni kepa ipi ba penduduk aku ke jingya tho etar tang po Facebook dan social media ada link asing de keruak ni pha chipi kalong ba kam yo ni pulom badai ikhtiar ne de uta bala ban penduduk pendam ya ke lihat dan board di mender hapo ke jela ke jungi ada pha chi city jong ka environment of Ministry of Environment ke ba tho de we scientist sha ula pha city sha ka pollution control board bar kunjur sha star cement ngi hani ba CM jong ka jalahi konrat sama ulat kemen arsin berinvok ya para nyo ne man penyo ya environment clearance ya ka star cement kata kadai ha handiu trek ubra banyo aja arko kata kadai mencip senam bar kunjuru ulat ho sekoi city ban request ban invok ya para nyo saka ulat ho city saka Ministry of Environment kata kadai si trek ban ba ar aja kuwai kini ka ban pausai ba CM udan kiti hagaban ibor but ibor ke star cement ban penyo ya gani ke environmental clearance direct na tina po Delhi te habingi phairu sa press statement jong James Sangma budi ministry minister jong environment jong state jongi minister jong forest haujun ar sautrik aja kuai ke penpasai hang niru ke ba ulalam bakla hapo ke media ru daga baong ba lada ka feel ke public hearing license onla benyo yang katakan environmental clearance directly na Port Delhi kabumut bakamdan syuk kata ka jing burong yang kasih schedule le kata ka district council namangilap ro baga NOC ke batmai kiyo tang na po brisernot ke bapeni bang sur jong pai bai ban penyo environmental clearance kam sumnadan kata ka jing aslan ke jing dai ini kata ka jing singap yang sur jong pai ba bubun balang ngan filap ro aga bubun ki benta hagi public hearing kidai ba persya ki ba kambun ban ke ya ki nom kersan tengi kwa ba ni ka environmental clearance adalah ba dei ban reconsider ya ka ini ban cancel ya ka hanrai ki ban skap syai ki ban skap tu nang sur pai ba bubun balang ba persya ki ni ka project jong star cement